Halo teman-teman. Wow, ada apa itu teman-teman? Ya betul teman-teman, ada mainan ya teman-teman. Kayaknya mainan itu terkubur ya teman-teman. Kubur di bawah tanah itu ya teman-teman. Mari kita lihat teman-teman, dekatkan teman-teman ya mainannya teman-teman. Ada apa itu teman-teman? Wow, ternyata terkubur ya teman-teman, mainan di bawah tanah ini teman-teman. Mari ambil teman-teman ya. Mainan apa ini teman-teman? Ya, mainan hewan-hewanan teman-teman, terkubur di dalam tanah ini teman-teman. Mari kita ambil teman-teman, mainan-mainan hewan-hewan kebun binatang yang terkubur di dalam tanah ini teman-teman. Oke teman-teman, apa ini teman-teman? Mari kita bersihkan teman-teman. Oke teman-teman, wow, ternyata di bawahnya banyak sekali teman-teman. Ada dinosaurus teman-teman. Oh, dinosaurus berwarna merah teman-teman, kubur di dalam tanah ini ya teman-teman. Mari selamatkan mainannya teman-teman. Ada apa lagi teman-teman? Mari kita gali lagi teman-teman. Apa itu mainannya teman-teman? Sudah ada gajah teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Singa ternyata teman-teman. Singa. Oke teman-teman, sudah dapatkan singa lagi teman-teman. Mari bersihkan lagi. Wow, sudah terkubur di dalam tanah ini teman-teman. Oke teman-teman, ini apa ya teman-teman? Oh, gorila teman-teman. Mari gali lagi teman-teman. Apa ya di bawah ini teman-teman? Wow, ini apa ya teman-teman? Oke teman-teman, ini adalah dinosaurus ya teman-teman. Sudah dapatkan dinosaurus kubur di bawah tanah ini teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Mantap itu teman-teman, ekor badak teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman. Wow, apa ya, sebagian terkubur teman-teman. Mari kita bereskan lagi, kita gali lagi. Apa ini? Oh, buaya ternyata teman-teman, buaya. Yuk, mari kita bersihkan lagi mainan hewan-hewanan ini teman-teman yang terkubur di tanah ini teman-teman. Mari kita cari lagi ya teman-teman. Ada apa itu teman-teman? Bersembunyi teman-teman. Ya, kita dapatkan lagi teman-teman. Terkubur lagi. Apa ini teman-teman? Iya, ternyata seekor singa teman-teman. Mantap teman-teman. Kita gali lagi. Apa ini ya teman-teman? Itu apa ya teman-teman? Wow, ya ini kita bersihkan teman-teman. Apa ini teman-teman? Apa ya teman-teman? Bersihkan. Ya, kuda ternyata teman-teman. Kita dapatkan kuda teman-teman. Oh, di dalam tanah ini teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Wah, beruang ternyata teman-teman. Wah, bukan beruang teman-teman. Ini adalah panda teman-teman. Mantap teman-teman. Cari lagi ya teman-teman. Wow, itu bersembunyi ya beruang ya di gua ternyata teman-teman. Di gua bersembunyi. Oke, kita dapatkan lagi beruang. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Wow, sudah banyak teman-teman ya yang di dalam tanah ini teman-teman, di gua ini teman-teman. Itu apa ya teman-teman? Mari kita lihat dekat-dekat teman-teman. Wow, apa itu teman-teman? Ya betul teman-teman, ekor jerapah teman-teman. Dan apa itu ya, satu lagi teman-teman? Guys, apa ya guys itu ya? Wow, di dalam gua ini ternyata teman-teman bersembunyi dinosaurus. Mantap, dapatkan dinosaurus. Dan apa lagi ya teman-teman? Wow, kita bersihkan. Ayo kita gali lagi teman-teman. Apa ini isinya teman-teman? Mainan ternyata teman-teman. Wow, seekor cheetah ternyata teman-teman. Kita dapatkan cheetah. Mantap. Wow, di dalam tanah ini teman-teman. Mari kita rapikan, bereskan lagi teman-teman. Kita bersihkan. Apa ini teman-teman?
Ya betul, ternyata teman-teman ini adalah seekor harimau. Mantap teman-teman, bersembunyi di gua-gua ini ya teman-teman, terkubur di dalam tanah ini ya teman-teman. Sudah ya teman-teman, tidak ada lagi ya teman-teman, sudah banyak sekali ya ternyata teman-teman terkumpul di atas tanah ini atau di dalam tanah ini ya teman-teman. Oke teman-teman, sudah mengambil mainan-mainan hewan-hewanan di dalam tanah ini dan di dalam gua ini ya teman-teman. Mantap, ternyata teman-teman di dalam tanah ada mainan ternyata teman-teman. Bersihkan mainan ini teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih ya teman-teman sudah menemani Sportoy Hagi. Oke teman-teman.